nagu näete, siis võrr seisab endiselt ilma silindrita, aga laud on mõtteid täis. Et tegin sellele teisele silindrile sihukese soone sinna, aga üldiselt katsetada pole jõudnud ja tahaks leida 38/4 mõõdus kolbi, aga sellist, millel pole üleval, pole L-rõngas, vaid on tavaline rõngas. Aga hetkel sihukest kolbi ei ole käepärast. On küll 38/6, aga see eeldab, et ma peaksin selle silindri veel kord nagu üle lõikama, aga sellega ausades ma ei viitsi nagu tegeleda. Aga siin laua peal on mul juba valmis tehtud uus hüls. Täpsemalt hülsitoorik siis. Ja on siin ka silindri kandidaat, mille sisse see hüls tuleb. Ja selle hülsi nüüd planeerin siia lähiajal sisse panna, aga selleks, et seda sisse panna, tuleb siia aknad teha. Siin on mingisugused mõtted laua peal. Ja ühesõnaga, tööd on üsna palju. Ja kolbimõõduks tuleb sellesse silindrisse nüüd koguni mitte 38 enam, aga juba sihukene 41, nagu näete. Ühesõnaga sellised mõtted on. Ja hüls siis on põhimõtteliselt võetud sellise mootori seest, ühesõnaga see 4-taktise, ma ei ütleks, et ta on hiinaka oma, aga ütleme, et hiinlased teevad sarnaseid mootoreid. Ta on see 4-taktine, ühesõnaga nagu need kirtpaigid ja mingid siuksed loomad on. Et selle silindri seest on põhimõtteliselt on kogu see jahutus osa on siit ümbert ära treitud niimoodi, et alles jääb ainult siis siukene hüls, mida kasutada, sest et ütleme, et kui siin hakata nagu mingeid Piaggio Ciao või mis tahes muid hülse kasutama, siis seal on juba aknad ees olemas on ja ma ei saa sellist ajastust sinna sättida, nagu ma saan siia teha on. Sest et siin ei ole mul ees mitte midagi. Ma teen täpselt juba kanalid nii nagu mulle nagu sobivad need asjad, eks ole. Et jah, treipinki panin juba balanssi ära, nii et kohe läheb see silinder siis treipinki ja kogu see sisu saab siit põhimõtteliselt välja lõigatud. Et jah, et miks see sisu siis välja, aga ongi põhjus selles, et kuna kolb läheb 41, siis põhimõtteliselt kui selle hülsi siis nüüd teha see 41, siis tegelikult hülsi seina jääb 0,5 millimeetrit ehk 50 on. Aga nagu me teame, siis tehasest need hülsid ei ole siia silindri jahutussärgi sisse valatud päris sirgelt, täpsemalt nad on siia sirgelt valatud sisse, aga nad ei ole siit nagu nii-öelda nagu välja lõigatud sirgelt on. Et reeglina on need hülsid siin sees kuidagi viltu või kuidas nad on. Et sellega on siukene jama jah, ja et seda 41 siia panna, siis tulebki põhimõtteliselt teha uus hüls. Aga jah, ütleme, et selle uue hülsiga on ka see probleem, et ülepuhkekanalid jäävad küllaltki kitsad. Et ma muidugi lõikan nad maksimummõõtu nii palju, kui siia väljapool annab teha ja ilmselt tuleb osaliselt ka hülsile sisse võtta, et saaks selle külgkanali nii-öelda nagu tööle. Aga seda juba siis edaspidi, et täna siukene lühikene ülevaade asjast.